Coba kapèng duwâ' ètolak amalan. Kapèng duwâ' nèka bahanna dâri bessè. Otabâ dâri mermer sè potè karo bahan. Bahan langngè'. Jadi kan jâgâ ka langngè' kapèng duwâ' pajhâna sanapa taon. 500, ella'-kalla' 500, 1000. 1500 taon pajhâna. Langngè' kapèng duwâ'. Sè dâpa'. Dhâddhi, mon alako, tanya'aghi ka abâ', engko' alako karana apa? Sanèka mawon. Dhâddhi, sakabbhiyânna kalakowan jhâ' sampè' kalowar dâri pangartèyan, mon terro senneng sampèyan. Nyarè dhunnya, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Ngaladhinè binè, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Nolongè ghâ-tangghâ, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Alakon ghi' karana parèntana Allah Ta'ala. Ghânèka jhâ' obâ, sampèyan terro senneng. Senneng neng alam dhunnya, senneng neng akhèrat. Mon karana binè sampèyan ngaladhinè, tinggal atokar èocèng sampèyan. Sè bâ' duwâ' kasorra bhâi. Tora ètoghun kadhâddhiyân neng ajina. Mon karana Pangèran salamet. Sobhungnga ghânèka. Aberri' ka orèng pèssè, kèng karana Pangèran, napa karana orèng? Conto, sampèyan asadhâka pèssè ka orèng, otabâ sadhâka sapè ka orèng. Tapè sampèyan murni karana Pangèran. Ghânèka sip, sè ètarèma. Asadhâka sapè mon karana terro tolonganna sampèyan tinggal kabâdâ'ân mellas, ghânèka ta' jujur, nyaman, ta' murni. Conto, engko' nolonga ghâ-tangghâ, asadhâka apa bânnya', engko' sè rèpot, roma la ètolongè. Ghânèka ta' murni lagi. Ta' murni. Mon murnina nyaman, murnina padâ bân mowang sarga. Engko' asadhâka sapè ghâ-tangghâ. Engko' nolonga ghâ-tangghâ. Engko' karana Pangèran. Engko' è bâkto rèpot ètolongè, iyâ ta' ètolongè, iyâ sè pentèng engko' nolonga. Ghânèka murni nyaman. Sobung onèk neng atè. Ghânèka praktek kerja. Jhâ' karana manossa. Sè bânnya' manossa kan karana manossa sè bânnya'. Ro engko' parappa'na engko' podhâ-podhâ engko' nolongè, iyâ engko' ta' ètolongè engko'. Kan karana manossa ghânèka. Budhu. Ampon jhâ' karana manossa. Ka binè sanèka kèya. Jhâ' karana binè, karana Allah Ta'ala. Engko' kèng parènta Allah Ta'ala, songghâ ngarabât ana' bân binè. Engko' nerrossaghi. Sanèka pamurni. Neng ka'anjâ kan gara-gara ta' murni ètolak nomer duwâ' amalla. Dhâddhi nya'-bânnya'na orèng ètolak kènè amalla. Ma' ètemmo jhâ' nya'-bânnya'na amal bhâghus orèng ètolak, dhunnyana tadâ' sè manfaat sakalè. Èkellonè kabbhi. Mon amalla karaddhu manfaat dhunnyana karo kabbhi. Bermanfaat dhunnya. Sabâgiyân ka Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nè saparo kakayaanna bâgi fuqara wal masakin. Saparo èkaandi' dhibi'. Nèka mon bâdâ sanèka orèng jhâ' malarat. Terros saparo 5% bhâi bâgi ta' bisa. 5% bâgi ka orèng, kakayaanna kamma jhâ' adâ'. Kodhu bâdâ ngakènè kan. Nèka tan-sètan kalakowan amal jhâ' bânnè karaddhu. Mon Sayyidina Utsman, bânnya' kakayaanna, terros mangkèn bâdâ kakayaanna. Aropa hotel neng Saudi. Nanti mangkèn bâdâ. Sayyidina Abu Bakar sadhâjâ sè dhunnya ka fi sabilillah. Dhâddhi, pon terro senneng odi' neng alam dhunnya. Jhâ' sampè' kalowar dâri niyat sè murni. Niyat sè murni niyat ngarep ngabulâ ka Allah Ta'ala, niyat alakonè karana parènta, murni ghi. Mon niyat nompo'a dhunnya ghi' ta' èkaollè, la palongan kadâ'. Ghi' ta' èkaollè, palongan. Mon niyat nompo'a ka dhunnya. Mon niyat sè murni, senneng. Èkaollè senneng, ta' èkaollè senneng. Nèka dhunnya. Ngghi jhâreng ta' endâ' orèng soro niyat sè murni. Jhâreng niyat sè murni nè ta' ngarosak ka bhâdhân, ta' loka, ta' roka, ta' kolot, ta' nyo'-nyo'an apa, iyâ sobung karo ghiyâ. Pertahanaghi nè niyat sè murni. Lè lantaran niyat sè murni nèka èobâ bi' Allah Ta'ala. Sèra sè ngobâ? Allah Ta'ala. Mon manossa soro ngobâ, ta' kèra bisa, kan? La ngobâ dhibi' ta' kèra bisa. Ollè sorowan dâri manossa, ta' bisa, kan? Mon sè abâdhi sè ngobâ, cè' bisa. Dhâddhi, amal sè ta' karaddhu neng ka'jâ duwâ' macem. Pertama, alasanan. Nomor duwâ', ta' loros niyatta. Ta' karaddhu tenang. Tarè lesso. Lesso. Sè bâdâ dâ' polè. Kèrèng ta' èbâghi rè sètan niyat sè murni. Èganggu, lara jhâ' èganggu, jhâ' ta' èbâghi. Dhâddhi, kaènga'è duwâ' nèka jhâ' kaloppaè. Jhâ' arasanan orèng. Niyat sè murni. Mon terro karaddhu amal. Jhâ' arasanan orèng, mertahanaghi niyat sè murni. Ghânèka tandhâ-tandhâna amal karaddhu. Amal karaddhu nèka è alam dhunnya senneng, bi-lebbi neng akhèrat. Luwih. وتسعة الحوادث بأن يمضي، والله أعلم. رب فاجعله ختام.